Ratu Agung. Rakan Palungguh Cokor Déwa, Ida ring dija, Ratu Agung? Pikayun gelah. Nadan sareng kami kelapanan sing linggih. Rumasa gelah kapining raga pelih. Pas ngomong saja gelah. Lepas kapining baos ibu matuan gelah. Baos buka kéné gelah ngelah. Aduh, Agung Istri. Kamar pakan, titiang taler iwang dari laut. Wani titiang taler ngiringang kapal Cokor Déwa. Mangdané gelis pacang matulak wali ring puri Ratu Agung. Pangidih gelah saking ibu. Bakal lena gelah ibu. Jadi itu lain kayun kan nya. Niki makan ayu apa nang niki? Niki kari SD. Tuh, dah dia. Tuh, niki dia. Tuh, dah dia. Adi. Adi. Mas. Adi jegég saha déwa. Adi jegég saha déwa. Ngiring mangkin ngajak beli merabian. Ngiring mangkin ngajak beli merabian. Begitu. Oh, begitu. Ah. Iya, nah, kita kan maksud ngerayu merenya. Ais, kenyang, ais, ais. Rayu, rayu ni hari. Élingang niki. Napi antuk mana genia? Karena satu yang niki kena Undang-Undang Perlindungan Anak. Niki kali pas miskin. Mari masuk niki ke Weber. Hei, awak-awak sing kenal, murid kelas 4, masuk ngaba émbér. Berarti gedean mungkin kan awak. Awak, Iya. Titiang. Adi nih, saut. Masih titiang. Titiang. Élingan tuh. Oh, élingan. Kan itu, nah. Oh, harus yang udah kenal. Nggih, sira tepuk dados dua. Oh. Garuda Pancasila. Ada. Boleh jangan mungkin pemimpin ini. Kadén ada ngajarin murid di sekolah tuh, kalau tadi kepala sekolah. Kepala sekolah, murid. Kenapa lagi kata usaha ya? Oke, kan? Oh, kata usaha. Aduh, adi sayang beli ngasorang Ada kira sujana. Ada kira sujana. Petang niki sujana, niki kan sujana. Pada. Eh, ini banget nu mangkian aja. Oh, berarti aku demen warna-warna kuning itu. Oh. Ini tahu lagi. Tapi Kurang senior cang pidan, ya. Sira? Kurang Pak Menteri Udana, ya. Oh. Cang Menteri Pak Menteri. Ampun nyak, ampun nyak, ikis-ikis, ampun nyak, nyak. Cocok, cocok. Apa artinya? Banyak koné nuwun cara. Yang banyak kejuang, ya, nah. Nah, ini udah pas. Ini belum salah, ayo. Aduh, manis. Ay. Beli dot lakar nganggur umah adi. Juari. Tapi moto kan? Bin. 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 Beli dot lakar nelpon tekén adi, sing juari. Sing juari. Sing juari. Sing juari. Ada sing juari aja. Titiang lunga tua. Oh. Sing ditu mengkene-kene. Nah, so bini satu gitu. Wis omong. Malah artos bini satu, mungkin jelek jalannya sebesar tutup. Ini mana gigi tiga, gigi empat. Nyokak sing idang. Memang kene-kene. Ayo, Yan. Ija ambil melodah. Ngajangan di sela, sela. Wayang. Woi, yang lagi-lagi. Jangan, jangan kena. Satu nih maju, maju. Satu lah kena. Jadi, jadi, Dewa. Komandan beli main ngalih lanang. Mangkin, mangkin. Dados kemengan gumanti manah titiang nampenin. Mangdane pateh nalerang iklan. Sapasira kawiaktian. Yeh, Dewa sing nawang. Loh, lalu. Nyén gelah. Wah. Beli maraja ingan sugih di Pejarakan. Wih, sira kan unik. Dan keuangan aing. Uga siap. Ah. Dados gumanti putran gedung jagat iriki ring Pejarakan. Tuwala dua orangnya. Ya. Apa kecanggihannya, Bu? Ya, aku kata punya kalung. Wah, orang kal, kartu. Apa wajib? Nyonak sungguh matur sisip titiang. Né mangkin gumanti banget lungsur titiang kayun. Kawiaktian sampun napi ten kayun bilih puniki? Ayo, jangan sampun napi? Yang balik mori. Hah? Kula tuah. Beli kal ngalih rajang dewa main. Rajang beli nganten. Aduh, aduh, macam apa? Yéning suécan dini ring sikian-sikian, gumanti sungsung suun. Ya. Kéwanten sinampura banget gumanti lungsuran titiang. Mangdané beri pawikan, titiang sampun madué somah, titiang sampun larangan. Yén sakadi sananané, titiang puniki sampun lungsuran. Apa ada somah? Kau nanti anu to, nanti tembok-tembok to, nanti song-song to. Song somah kita adanya. Somah. Tapi sampun api, itu ane sampun. Madué ngangkon, madué raga, sampun pawiwahan. Ayo, sampun api. Ya, kita anak. Tapi mana pawiwahan? Ini ampun, kayu berjawab. Para waké madéwék luh sing ada lakar ngwalangin kéto. Maksud? Kadén cai mudah maupun wakéné. Waké pinih kapining somah, waké satia kapining somah. Putran tedung jagat saja. Rabi, rabi. Sing orang somah kurenan. Lengkap. Yén mula saja wani, jani sambungan kancuté. Oh, Pak. Pangkaron. Nah. Aja, aja. Lah, pakai dia. Tak mungkin mana aku sayang sini. Mana dia, Jawa? Ayo, ayo, ayo. Pangkaron kami saja. Oh. Tadi nduk ini. Ada kan sambungan kancuté aku bertukar kamar. Udah iya kan, nah. Nah. Malu, malu, jangan kalah. Nah. Nah, jangan lupa. Lupa. Kalau sing menang dari bocah kau kan. Dolan. Wah. Lan jani pada déréngan kawisésanan mungkin. Udah, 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 itu. Duh, bener kan ngaku? Lawan, lawan. Wah. Kasih pagi. Macam-macam boleh. Apa ada main sepeda? Boleh. Boleh. Eh, aku kan main udah, aku siap. Nah, nah, nah. Eh, ada bunyi. Nah, percaya, Bos. Eh? Ini alon-alon, ya. Dia gampang, kita kena manumpang malah. Lebih pantas kalah kerisnya sama barang. Enggak nih. Udah lawan, udah. Ah! Apa, apa? Ayo. Ini main kan gila nih. Nang ngudiang nih, nang ngudiang nih, buyut. Bu, Paman, halo, halo. Paman, apa kerja? Oh, tadi ada duduk. Ya, tadi. Bu. Bu. Udah, ini, ini. Sing ngelak, kadang jebrakan ngelak. Orang banyaknya, Bu. Bu, orang banyaknya, Bu. Ibunya kadang. Mana ibu? Ibu yang Solo. Oh. Ya, Bu. Eh, ida Dwagung Lingsir, gitu, nah, bener-bener. Akhirnya Ratu Dwagung Lingsir, Ibu, baru. Eh, dong, kene Ibu. Oh, kan petakin Ibu. Yo, misi Ibu. Nggih, nggih. Tunas lugra matur sisip, gitu, Mas, ya. Tunas lugra matur sisip. Nih, kae. Oh, ya. Yén sing pelih menjelang kanan, I Jeneng Bagus suling korepan, Déwa. Nah, tak sebut. Kéto pagegaduhan adin Déwa né. Niki, niki, rabi-rabi. Rabin Déwa né. Rabi, rabi. Tadi si Bambi. Héi. Banjur, banjur. Nah, sekarang ngoyong ini. Kéwala di depan ané jani. Bagian saja ibu. Buka tumbén I Déwa, laut tangkil marep kapining ibu. Ada lakar raosang I Déwa, yata tunas I Déwa marep kapining ibu. Tiang tentang anak tiang kan Dumadi tiang rasan lunga sareng Yadi, tentang tuan. Aduh, ayo, ayo. Melintang mriki, kacunduk sareng ati titiang. Wah, niki parekan diri, Bu. Pasti suba Déwa paling. Inggih, inggih, wantah menawi pisan titiang. Apa mawinan Déwa paling? Kermané kaki kembar mai. Nah, gayané titiang sampun. Nah, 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 jani kéné seperti madaya. Ibu nama masih. Polih nala tulungan. Jani mumpung suba peteng, lan dia baru di rumah. Dan manilah bareng-bareng aja ibu kedua puluh, yang kedua kengkeng. Dan mani semangat bareng-bareng ya, jauh-jauh nih, ada video nih. Ya, duaning wénten, pendidikan pendidikan, duaning ledang, kalau mau cowok, dewa lintang, ada duaning kawéntenan jagat sejak puniki, iring setibak, pénjang, tembangan, menumargiang. Sira uning. Ya, apa sira uning kawéntenan jagat. Bareng penyeroan. Penyeroan. Barengan, ya. Iya, nah, untuk madarsana saria matur, oh, anjingnya ada ya. Tidak, dong. Nah, sira, iya, ada. Oh, tidak, ada, itu. Tidak, ya, itu. Oh, ini dulu, ini dulu. Ipek truk, ipek truk. Ya, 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 ya. Waktu kita ngomong, ipek truk. Aduh, sire, bintang-bintang banget. Kéwanten sumekenan pisan rahina bénjang matulak mrika ka Puri Déwa Pura, ya, Bu. Nggih. Bareng-bareng semangat saja dan main bareng-bareng. Aman. Dadi kéto. Yén wali liang titiang sing liang, kadwina, kadwina. Duh, suba alih gelah né kuno-kuno né lapuk. Kangala né kuno, kondén kapan barang né luung. Oh, yén kangala pamané nglunggih, aman ya. Yén wali liang titiang sing liang titiang. Nah? Kadwina, kadwina. Kok kéto kéngkén manut pun itu? Héi, belog saja kaliwat. Duh, duh, duh saja paman. Éh, motor pamané dua. Oh. Yén ada jalan anyar, kemudian lo, gigi satuné asokang ngacil. Gigi satu raris asik. Nah. Eh, nang ngudiang né? Nang ngudiang ngeles kéto? Nang ngudiang? Hah? Ngudiang? Ngayah? Dija? Ring gedongan. Ngiring, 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 kéto. Héi. Jeg manis kemekan pamané. Kanti ngejek prajani keteng. Nah, kakara kena-kena malu. Nyén pangodan paman, nyén gelah. Hah? Di pété gelah ngalih rabi, di pété dong gelah ngalih rabi. Sing ja pangodan paman nyén dodang gelah, putra Sang Nata Ratuné luwih nyén dodang gelah. Wanin saja malu di pangabih. Bandi-bandiang nagih di bong. Suba bandi bong nagih prabun gelah jejeh paman kéto. Ampura ya, bagi sikian. Paduka Cokor Déwa ngruntuhang bos kadi punika. Héi, né jani né kena. Nyén ada dini? Hah? Kadén mula musuh bebuyutan gelah. Séda rabin gelah. Wong jagat gelah mula wit sangkaning raja paripaning lawan itu. Né jani ada jaya dini. Kena pamaning apa-apa. Nah. Iwala pangidih gelah kabéh pagodan paman. Yatna, yatna paman laksana. Kamu sing ada kadi nawang. Lautang. Samrasidayang titiang iriki. Budal ring budal, budal. Aduh, gumanti manah titiang wénten iriki, Biang. Dan kemanah titiang iriki, Biang. Manyangkan kaon pacang panggih titiang ngalor wénten iriki. Yéning dados pinunas titiang. Ngiring mawali budal, biang. Saja beli kayun ka Déwa Pura ngiring budal ka kauripan sami. Inayang pamikiran. Yén mangkin lanturang pamargi Déwa Pura, jagaté sampun mukti. Kasampun Mahadewa niki, yén sampun disuwun ngiring, sampun parang. Nénten becik gumanti manah titiang. Budal, titiang budal. Wali kebontan. Niki sampun ampun. Lanturang pajalan bayakti, sampun wonten yang wali nih. Jangan nakal, niki pesajan nih. Oh, ini, ini. Saya nénten becik gumanti manah titiang piaku. Napi sané pacang ngenénin titiang sareng beli titiang, gumanti manah titiang. Semat pulas nang ketelan. Wah, fokus. Malah aduh, jangan. Aduh, penyalakin pedek si kengkeng. Oh. Bagus, Dik. Ini bisa untuk pulas, pulas. Aduh, lepuk dia gede-gede. Ayah. Boleh kamar padang, pedang, kan, ya, udah, lari pulas. Iya, Pak, lari banci, pulas, pulas. Pulas sih tadi. Yuk. Ayo, ya, bro. Iya, kok ini tadi? Aja. Iya, ayo, tak pulas. Ayo. Oke, nih. Wah, pulas, dia nak ngaku nak cang pulas. Cang sing pulas, nih. Kéto tadi lengser masuk. Kalong-kalong dulu jerit. Asik kéto. Apa kalong? Jerit-jerit mulut kalong. Oh. Ada, ada, ada. Wah! Nih, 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 nih. Nih, bukan ada lagi pulas. Lah, memang ada. Nyai ki raksasa, ya. Ulian Nyai jang sing dadi pules. Kéné kebus guminé, cakak serem. Lah, Nyai. Yang jajah, yang jajah. Hah? Kebus, Bang. Kalau teko, kalau teko. Oh. Dia jajah. Awak pemadut main. Kemudian dia. Kita cara dia ini. Kan, ini bagus betul itu. Itu tampilin. Ajak pemadut. Apa?